Ndiphupha umntwam elila, ebengathi uzondibona ejongweni. Bendibotshiwe ngamatsheyina, uthi kakade wena uzokhula nini? Ndithe xa ndizawuphendula, ndavula amehlo, ndavuka ebuthongweni. Mandiguqe ndithandaze, Nkosi uJesu, Nkosi uzube nabo abo bantu basebumnyameni. Ndidlulile, ndidlulile ngobo bomi, mna ndidlulile. Mama, ndiwaqhawulile lo matsheyina, nanamhlanje aqathukile, aqathukile. Mama, ngiwaqathulile lo matsheyina. Mna ndingumakade nethwa, kwade kwakuka nesikhwehla zam, kodwa yonke imihla xa ndizawulala andilibali ukuthandaza, ngoba yikho into amahala kobubomi, yonke into sayibhatalela. Xa sibona abantu abadala asiphozi maseko, sibabonisa intobeko, isibilo yimpilo, ingekho ngumbeko. Ndidlulile, ndidlulile ngobo bomi, mna ndidlulile, ndidlulile. Ndiwaqathulile lo matsheyina, nanamhlanje.